Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga ni. Fakatapu ki he fahu ʻo Taufuʻi ʻa e Valu Moala. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he uitou pea mo e fānau. Fakatapu ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Kae ʻatā moʻoku ke kamata ʻa ʻetau failotu, ko e failotu ʻa e fāmili ʻi he pō fakamāvae pea mo e tokoua. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau fakaʻokitaki, ko ʻetau ʻOtua. Ko e 578 himi. ʻE 578. Ko e fakaʻānaua ʻa e Kalisitiane ke kau ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu hōsite laʻā hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Monūʻia e nofo langi, ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale he kelesi kehekehe. Tāfea vai ola ai, ko e matapā ʻo langi. ʻAkusia he manupuna ʻi ho fale tapu na, ʻenau puna fiefia ofi ki ʻōlita. ʻE, ke u lea matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu, hoku laʻā mo fakau. Sihova ʻemau nofo ni tuʻa. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he tākapuʻa, mātaaʻia ʻa e ʻOtua. Folofola ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, 33 ʻo e vahe, te u lau mei ai ha ngaahi veesi. Selemaia vahe 33, veesi ʻuluaki ki he 9. Pea lolotonga ʻoku kei nofo tāpuni ʻa Selemaia ʻi he lotoʻā ʻo e kaate, mo e hoko mai e folofola ʻa Sihova kiate ia ko hono tuʻo ua, ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova, ʻa e ʻAfio ʻoku ne ngaohi ha meʻa, ʻa Sihova ʻoku ne fakakaukauʻi ia ke fokotuʻu, ko Sihova hono huafa. Ui kiate au, pea te u tali koe, pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa lalahi mo maʻungataʻa ʻoku ʻikai te ke lava ke ʻilo ia. He ko e folofola eni ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻo kau ki he ngaahi fale ʻo e kolo ni, mo e ngaahi fale ʻo e ngaahi tuʻi Siuta, ʻa ia naʻe holoki, ke taʻofi ʻa e ngaahi puke mo e heletā. Siʻi ʻomi ē ke fai tau mo e kau Kalitia, ka ko e fai ke fakafonu ʻa e ngaahi potu ko ē ʻaki ʻa e ʻangaʻanga ʻo e kakai, ʻa ia kuo tāmateʻi ʻi heʻeku ʻita mo ʻeku kakaha. ʻIo, ko e kakai ʻa ia ko ʻenau fuʻu kovi kuo u hanga kehe ai mei he kolo ni. Ko au ē te u fakakili mai ia ʻo ʻai hono faitoʻo, pea te u fakamoʻui kinautolu, pea te u tatala kiate kinautolu ha fuʻufuʻunga fakatuʻumālie mo fakaai. Pea te u fakafoki ʻa e pōpula ʻo Siuta mo e pōpula ʻo ʻIsileli, pea te u langa hake kinautolu hangē ko ia ʻi he kamataʻanga. Pea te u fakamaʻa kinautolu mei he ngaahi kovi kotoa pē, ʻa ia kuo nau hia ai kiate au. Pea te u fakamolemole ʻenau ngaahi kovi kotoa pē, ʻa ia kuo nau hia ai kiate au, mo ia kuo nau angatuʻu ai kiate au. Pea ʻe hoko ʻa e kolo ni kiate au ko e hingoa fakatupu fiefia, ko e fakamālō mo e langilangiʻanga ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, ʻa ia te nau fanongo ki he fuʻu lelei ʻoku ou fai kiate kinautolu, pea te nau manavahē mo tetetete, koeʻuhi ko e fuʻu lelei, pea koeʻuhi ko e fuʻu tuʻumālie ʻoku ou ngaohi maʻana. ʻĒmeni. Tapu ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu Pauli, ko e fahu Taufuʻi ʻa e Valu. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga makapuna. kakava fusi ʻo e kāinga ʻi he fuʻu pua ʻoku fanongo talanoa. Tapu atu ki he ngaahi fofonga ʻo e fāmili ʻoku tau fakataha he efiafi ni ke fai ʻa ʻetau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻi hotau lotu fale. Tapu pea mo e setuata mo e tokoni. Tapu ki he setuata lahi mālōlō ʻo e vahefonua, vāhenga ngāue, kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu naʻe ʻofa ai ʻa Taufuli. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa kuo aofaki, kae ʻatā moʻoku ke fai ʻa e failotu mo e poupou mei he folofola ʻo e efiafi ni. ʻOku lolotonga nofo pōpula ʻa Selemaia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e tuʻi Siuta ko Setekaia. Naʻe ʻi ai e ngaahi vīsone mo e ngaahi fakahā naʻe fai ʻe Selemaia ʻo kau ki he kakai ʻIsileli ʻe vave hono taki pōpulaʻi ʻe Nepukanesa pea mo Pāpilone ʻa ʻIsileli pea mo Siuta. Pea naʻe houhau lahi ai ʻa Setekaia ʻi he tala naʻe fai ʻe Selemaia. Pea lolotonga ko eni ʻoku ʻi he pilīsone ʻa Selemaia, pea hoko ai e folofola ko eni ʻa Sihova. Ko Sihova ko ho huafa, ui kiate au, pea te u tali koe, pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa lalahi mo maʻungataʻa ʻoku ʻikai te ke lava ke ʻilo ia. Lolotonga ko eni kuo ʻosi kamata ke kapa ʻa ʻIsileli ʻe he kau Pāpilone. Pea naʻe feinga ke fakamahino ʻe he ʻOtua kia Selemaia, neongo naʻa ne tautea kinautolu, neongo naʻe hoko ʻa ʻenau liʻaki ʻa Sihova, pea sītuʻa ʻa Sihova meia kinautolu, pea taki pōpula kinautolu Pea taki pōpula kinautolu ʻe he ngaahi fonua hau takatakai. Kae fakafetaʻi, naʻe fai ʻa e fakatuʻamelie ʻo e tala ʻo e efiafi ni. Siʻi ʻomi ē ke fai tau mo e kau Kalitia, ka ko e fai ke fakafonu ʻa e ngaahi potu ko ē ʻaki ʻa e ʻangaʻanga ʻo e kakai, ʻa ia kuo u tāmateʻi ʻe heʻeku kita mo ʻeku kanganga, ʻio, ko e kakai ʻa ia ko ʻenau fuʻu kovi, kuo u hanga kehe ai mei he kolo ni. Naʻe lahi ʻaupito e talangataʻa ʻa haʻa Siuta mo haʻa ʻIsileli ki he ʻOtua, pea nau tafoki. Ko au te u fakakili mai ia. Naʻe hangē ʻa Siuta ha fuʻu ʻakau tuʻu vehala. Ko e fie tā ai ha taha, ko e tā. Ko e hā ha meʻa ʻe fou atu ʻi he hala ko ia, naʻe hangē ʻa Siuta ha fuʻu ʻakau kuo ʻosi hono kili. Pea ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakatuʻamelie ʻo e tala naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Selemaia, te u fakakili mai ia ʻo ʻai hono faitoʻo, pea te u fakamoʻui kinautolu. Te u fakamaʻa kinautolu mei he ngaahi kovi kotoa pē ʻa ia kuo nau hia ai kiate au. Pea te u fakamolemole ʻenau ngaahi kovi kotoa pē ʻa ia kuo nau hia ai kiate au, mo ia kuo nau angatuʻu ai kiate au. Fakamolemole. Te u toe faitoʻo. Te u fakakili. Te u fakaakeake. Pea ʻe hoko ʻa e kolo ni kiate au ko e hingoa fakatupu fiefia. Ko e taha ia e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ko ʻene ʻomi e fiefia, ko e taha ia ʻene ngaahi kelesi. Ke maʻu mo ʻinasi e tokotaha kotoa pē. Pea ke hoko e kolo ʻa Selusalema, ʻa ʻIsileli, ko e fonua fakatupu fiefia. ʻO ʻikai ko e fiefia ʻi he ngaahi meʻa naʻe houhau ai ʻa Sihova. Ka ko e ngaahi meʻa naʻe finangalo ʻa Sihova ke nau fai. ʻI he uitou, pea ko e fahu, ko e fānau. ʻOua muʻa te tau nofo he taimi ko eni ʻo fakakaukau, kuo ui ʻe he ʻOtua ʻa hoʻomou tamai, homau tokoua, ke hiki ange ia, naʻa pehē kuo mou liʻekina. Naʻa pehē kuo ha tautea kiate kimoutolu. Pea tala ai kuo mau paea. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e fakatuʻamelie. ʻE hoko mai ʻa Sihova ʻo fakakili ʻa e kili naʻe maumau, naʻe mole, te ne toe faitoʻo, te ne fakanonga, fakafoki e pōpula ʻo Siuta mo e pōpula ʻo ʻIsileli, pea te ne langa hake, hangē ko ia ʻi he kamataʻanga. Ka ko e fakatuʻamelie ia fiemaʻu, tangisi, ko e fakatua fafine. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tau ongoʻi ʻoku fiemaʻu kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Ke ʻomi pē nonga, ʻomi pē fiemālie, neongo ʻo lolotonga nofo pilīsone ʻa Selemaia, ka naʻe fakanonga pē ʻe he ʻOtua mo tala kiate ia, ko e meʻa eni ʻe hoko ki ʻIsileli. Heʻikai ke toe manatua ʻa ʻenau kovi mo ʻenau talangataʻa naʻe fai mai kiate au. Fāmili, mahuʻinga ʻaupito ʻa e tau feʻofoʻofani ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea hoko mai ʻa e talaʻofa ko eni. Pea hoko ʻa e kolo ni kiate au ko e hingoa fakatupu fiefia, ko e fakamālō mo e langilangiʻanga ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko e fakamālō mo e langilangiʻanga. Ka kuo ke langilangi, ko e tauturu taha ia ʻo ha meʻa ʻoku tau fai, ko e tau langilangi ia. Ko e tau meʻa kotoa pē te tau fakafoki, langilangi ai ʻa Sihova. He ko ia ʻoku ne fai ʻa hotau fakaakeake, ko ia ʻoku ne fai hotau fakamoʻui. Pea ko ia ʻoku ne fakamolemoleʻi ʻa e tau angahala. Kae hoko mai, kae hoko mai, hoko mai ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ke tau tuʻamelie ai heʻetau fononga ʻoku fai he faʻahitaʻu Lēniti ko eni. Ke ʻamanaki hoko mai ʻa hotau Fakamoʻui, ko hotau huhuʻi, ke pekia, kae fakamolemole ai kitautolu, mo fai hotau fakatauʻatāina. ʻĒmeni. 566 himi. 566. Sīsū he fotu ʻi he toko mano, masani hake he meʻa fulipē. ʻOku ou tuku hoʻo afe ʻi taulalo, siʻi ʻofaʻanga, laumālie. Lose toafa, lile keleʻa, taʻetau au ke fai ai ha tokanga. Ka naʻa ke ʻilo pē he vao hena, ʻo fili au mo ʻofaʻanga. mo e koloa, ho nima ʻoku fāʻofua au. Fēfē hoʻo fie ʻuma kiate au, ʻa ia naʻe tupu fakalielia. ʻO ala hoku mata pea lau, siʻi kulupe ʻeku mahunaʻia. Ko hai ʻe lau ʻa e ʻofa ni fungani, ʻa e misineli taumamaʻo atu. Ko e poloʻi au ʻo ʻAtonai, ʻoʻoku ia pea ʻoʻona au. ʻE Sīsū, tō ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe, ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē sio taʻemele. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua naʻe ʻikai fakatupu mai, naʻe hoko mai mei he kamataʻanga. Naʻa ke fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he ʻunivēsi. Ko koe ai pē ia ʻoku ke ʻi he lolotonga ni. Pea ʻe pehē ai pē ʻa hoʻo ʻAfio ke taʻengata. Ko e ʻOtua ʻo Niu, ko e ʻOtua ʻo e taukakapa, ko e ʻOtua haohaoa, ko e ʻOtua fakaʻatuʻi ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga tokotaha, naʻe ʻikai ha ua, pea ʻikai ha tatau. Tala mai, ka tuku koe, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. Ko hoʻo anga ai pē ia, talu mei muʻa, ʻoku tuʻu maʻu, pea ʻoku taʻeliliu. Ko e houa ko eni, ʻoku mau lōnuku ʻi ho ʻao ʻi ho pangai, ke fai ai ʻemau lotu fakafetaʻi ki ho ʻAfio. ʻI he fie hāʻelea ʻe he ʻOtua Māfimafi, ʻe Sihova Sāpaoti, ʻa e loto fale ʻo e Kalatapu, kae ʻumaʻā e fahu. ʻIo, ʻa e kāinga ʻo Falaoata, pea mo e fuʻu pua ʻo Fanomatalo. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, he ko koe naʻa ke foaki. muli ai hoʻo sevāniti, he kuo tau ʻa ʻene moʻui mo ʻitāniti. Ko e fononga ʻoku mau fai, ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake. Ko e fononga ʻoku fai he toafa. Ko e toafa ʻoku mamate. Ko e toafa ʻoku pakukā. Ka mau ka fononga ai, ʻoku mau mate he fiekaia. ʻOku mau mate he fieinua. ʻOku mau mate he velahia. Ko e fononga ia ʻo taimi. Ka ko e kau fononga ki ʻitāniti, ʻoku nau vakavakau pea mo ho ʻAfio. ʻOku ke hā ko e pou ʻao, pea ke fotu ko e pou maama. Ke fakamalumalu mo fakamaamuʻia ʻa e vaʻa hala faingataʻa ʻoku fononga ai ʻa e tangata. Mau fanongo ki hoʻo folofola. Pea tala mai ʻe hoʻo palōfita ʻa e tala naʻe fai ʻe he ʻAfiona ke fakahā ki haʻa ʻIsileli. Ko ʻemau moʻui naʻa mau nofo ʻo fai pē homau loto, pea mau siʻaki ʻa hoʻo ʻAfio, pea mau hanga kehe ʻo mau fokotuʻu homau ngaahi ʻotua, pea mau lotu mo tauhi ki ai. Naʻa mau talangataʻa. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho e fakatōpeni. Pea ko e talanoa ia ʻe fai ki he uitou mo e fānau, ki he fahu mo e motuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa. Kuo toe angaʻofa ʻa Sihova ke fakafoki mai, ke tō ʻa ʻene houhau ʻi hotau kiʻi loto fale masiva. Kae hoko mai hono finangalo ke fakafoʻou ʻa ʻetau moʻui. Ke fai hotau faitoʻo, ʻe hoko ʻa e kolo ʻo fakatupu lelei, ʻo fakatupu melino, ʻo fakatupu fiefia. He ʻikai ke tau toe hoko ʻo fakatupu kovi, mo fokotuʻu ʻa e ngaahi faingataʻa, ke ne ʻomi ai ʻa e angahala ki he loto fale ʻo e fāmili. Pea mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi he tala fakafiefia kuo hoko mai ʻi hoʻo sevāniti, ke fai atu homau fakaakeake ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e faingataʻa. Ke ʻoua naʻa mau puputuʻu, pea ʻoua naʻa mau ilifia. Ka mau hanga ki muʻa mo ʻemau ʻamanaki ʻoku toka atu ki he ʻAfiona. He ko koe ʻoku ke tataki ʻa ʻemau fononga ʻo fakataufonua. Pea he ʻikai ke mau faingataʻaʻia, pe ngoto homau vaka ʻi he folau ʻoku mau fai. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ke fai tāpuekina mai ʻa e ʻulumotuʻa pea mo e fahu, mo e fatongia mamafa ʻo ʻemau ouau ki he kau pekia. Ko e fakaʻutaʻuta, ko e fakalāngilangi, ka ko e tala ʻo e ʻaho ni, ke lāngilangiʻia tokotaha pē ʻa Sihova ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa. ʻAfio mai ki he uitou naʻe taʻeʻamanekina ʻa e māvae kuo hoko. Talanoa mai, naʻe fai pē ʻa ʻena kiʻi ngāue ʻi ʻapi, pea ʻalu ʻave tokotaha ʻo e fānau mo e fanga makapuna, pea foki mai, ʻohovale ʻa heʻene hū atu, kuo tali ko au siʻono husepāniti. Taʻeʻamanekina, taʻeʻamanekina. Fai pē ʻemau talanoa, fai hake pōpoaki ʻofa, mo e ngaahi talamonū, mau mamata hifo, mau fiefia. Pea mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, hoʻo ʻave ʻa e tokotaha naʻa ne fakahoko homau fāmili, homau kāinga, ke ne tala, ko e lolo pāongo ia. Ko e haʻa fakatolo, mei he fuʻu pua ʻoku fanongo talanoa. Pea ko e tokotaha, ko e falala. Ko e ʻotu kolo, ʻe talanoa pē ʻa Taufuʻu mei ʻUlutangata. Pea ka ʻeke atu pe ko hai, ko e tali, ko Taufuʻu ia ʻe Vala. ʻE ongoʻi ai pē he tokotaha lolo pāongo, ʻoua naʻa ala taha kia Taufuʻu. ʻE aʻu atu ki Hamatolo, ange, ange ē he. Toki fai atu e fakatōtō ʻi honau kiʻi loto fale. Mau fakafetaʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui naʻa ke fakakoloa ʻaki ho sevāniti. Pea naʻa ne hoko ko e tokotaha matamatalelei mo manumanumelie ʻi heʻene tuʻu he tautuaʻa ʻo e timi ʻakapulu ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻA e timi ʻakapulu ʻa e Kolisi Tonga. ʻA e ʻIkale Tahi. Mo e ngaahi timi naʻa ne fakafofongaʻi Nuʻusila. ʻOsi e vaʻinga, kei maʻa pē teunga tau. Kau tangata ʻo e ngaahi ʻaho ko ia. Fiu e feinga ke nau puke ʻa e tau fuʻu tamasiʻi matamatalelei. Tamasiʻi ʻoku veʻe valo, pea ʻoku tokanga ke ne vaʻingaʻi hono tuʻunga. Pea ke ne ʻave e pulu ki he laini tataʻo. ʻE toe ʻi ai ha tau fuʻu ʻi he loto fale ʻo e fāmili. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi ʻi hoʻo sevāniti naʻa ke ʻomi ke fai ai ʻemau feohi, ke fai ai pea mo ʻemau talanoa. Pea naʻe ʻofeina ʻe he fāmili, kae ʻumaʻā e siasi mo e ngaahi kolo. Ke puli ʻa e tau fuʻu ʻo mau fepulingaki, mau toki feʻiloaki mai pē ki ʻAotearoa. Ko ʻemau lotu mo e fakatauange e fononga ʻoku mau fai, ke ke kei hoko maʻu ai pē kiate kimautolu ko e fakauʻanga mei he matangi, pea ko e toitoiʻanga mei he ʻalotāmaki. Ke mau unga atu ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ni. ʻOmi nonga, pea ʻomi fiemālie, pea lolo, pea taʻofi ʻa e puputuʻu mo e ilifia, ki he uitou pea mo e kiʻi fānau, ki he ʻulumotuʻa pea mo e fahu, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa. Fāmili, ko hotau fatongia, ko ʻetau hū mo unga taha, ke tau fua e fatongia ʻa e kavenga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he fāmili ʻoku takamamaʻo mei heʻetau ngaahi fatongia ʻoku fai, moʻoni pē lea hotau feituʻu, ko Hihifo Tea. ʻOku ʻikai ke ke feʻunga pea mo e fāmili fua kavenga. Naʻe ʻosi mateaki ʻi he lotu, ʻi he fonua, ʻi he tauhi ki he au, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea naʻe pehē pē moʻui, naʻe tā, pea tala mei he kamataʻanga, ʻo aʻu mai ki he ngaahi toʻutangata, pea ʻe pehē ai pē ʻetau tauhi, ʻo fai langilangi ai ʻetau. Hāʻele mai ʻOtua ʻo ʻafio ʻi he feohiʻanga ʻo e fāmili ʻi he houa ko eni. Pea ke fakanonga mai ʻa e tau fakakafa kuo mau feʻiloaki mo ia. Mau lotu, kātoa ki Pangai Lahi, mo e fāmili ʻi Tonga, kia Manu, kae ʻumaʻā Funa, ki konitinēniti, mo e ngaahi kupu fekauʻaki ki ʻAmelika mo Hauaiʻi. ʻEiki, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, kae toka mai ho finangalo, pea ke fakaai ʻa e vaivai ʻo ʻemau moʻui, kae hoko mālohi noa ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻAfiona. Ongona homau leʻo pea ke hāʻele mai ʻo ʻafio. Tataki ai kimautolu mo e fakafeʻao ʻi he pō ko eni, mo hono ngaahi fatongia failotu, mo e fakafeʻao te mau fai. ʻA e ʻapongipongi na, ko e ʻamanaki fakamāvae. ʻA e koloa folofola ʻoku teu ke fai ʻaki homau fakamāvae. ʻEiki, tuku ke mau fanongo, ke mau ako, ke mau moʻui ʻaki ʻo fanongo mo ia ʻi he faʻahitaʻu ko eni, ʻi he hoko mai ʻa hoʻo ʻAfio, ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e Huhuʻi ʻo māmani ke fai homau fakamoʻui, pea hākeakiʻi ai kimautolu ke mau maʻu e moʻui ʻoku taʻengata. Tali ʻa e lotu ko hake atu. Mau kole kotoa eni ʻia Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻapi ʻo e Tamai. Ke mou kīkītaki atu ʻo e fiu e faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa. Naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa, naʻa nau ngāue ki ai. ʻO nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Manatuʻi ʻenau ngāue ʻo ka mou ka mafasia, pea mo fakapuepue, te mou maʻu homou tofiʻa. Ko e ʻEiki ʻoku taki, ʻo ne fanafana mai. ʻOku ofi fau ʻa langi, ko e ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo fau. ʻAlu ʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Taʻeʻaloʻalo ai pē, ke mau lave pē ki ai. Ke mau mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau kiʻi ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻafio hotau lotoloto. Tapu ki he potu toputapu kuo fakatapui, ko e fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fakaʻeiki ʻetau foʻi ʻa e valu, ʻia Vaʻamoala. ʻOku ne ʻi he fakalakepā pē ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea ʻatā mo Kakalatapu ʻo Liukava ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō, pea fakafofonga atu ʻa e ʻulumotuʻa Lātūkefu. ʻA e fakamālō pea mo e lotu houngaʻia, Faifekau Fotofilinamoa, lava mai pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni, fai ʻaki homau fakalelulelu ʻo e ʻapitanga mamahi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua ai ke fai ʻaki ha fakamālō. Ko e fakafetaʻi pē. Fakamālō atu pea mo e loto houngaʻia ʻi he koloa folofola kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei taufetuku mai, ke taulofuʻu ʻa ʻene kelesi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fuesia ʻi he fāmili, ʻi he fonua kae ʻumaʻā e siasi ʻoku tau fetautui ai. Fakafofonga atu ʻa e fakamālō meia Lupe kae ʻumaʻā ʻa e fānau paea pea mo e koloa folofola ʻi he efiafi ko eni. Ko ia pehē ai ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Kole atu pē ko ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ʻe hoko atu, ko e hili eni pea ʻe fai ʻa e failotu ko ia ʻa e siasi. Pea ka hili ia ʻoku ʻi ai pea mo e failotu ʻa e kolisi tutuku. Pea nau fakataha pē pea mo e kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e kolisi tutuku ko ia ʻa ʻAtele. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Pea ʻoku ou fakamolemole atu ko hotau ʻapi ni, ʻo fai ʻa e feʻiloaki pea mo e tangataʻeiki sētuata, ʻe fai ʻetau failotu fakaʻosi ʻi he 10. Pea ka hili ia, pea tau mātuku. Pea fakamolemole, ko ʻapongipongi, sētuata ko ia ʻo e potu siasi ʻo LSD ke ne fai haʻatau fakamāvae pea mo e pekia he 6. Kimuʻa ia pea fai ʻetau malanga fakamāvae pea mo e meʻa fakaʻeiki ʻi he taimi 9 ʻi he pongipongi ko ia ʻapongipongi. Pea toki fakahāʻele atu ʻa e meʻa fakaʻeiki ki Papatoetoe hili ʻa hono malangaʻi. Ko ia pehē ai kiʻi fanongonongo kuo fakahoko atu ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Leveleva malanga kau tau atu. ʻIo. ia, ʻe lau atu ʻa e tāmesoni, ʻo toki hoko atu ai pē ʻa e failotu ʻo e efiafi ni. 473 ʻi he himi, 473 ke tau hiva, mo meʻa pē ʻi lalo. Laʻā, ʻo hoku laumālie, neongo ʻe kovi ē, ʻa koe Sīsū, hoku loto, kuo ʻaho ai ʻa e tuʻuapō. Ngaahi ʻo ʻetau lotu, Kalaisi, ke ke meʻa mai ʻa e ʻaosia maʻulangi. Nenefu pea puli ai ʻa e ngaahi maama ʻo māmani. Fakaʻosi laʻā ʻe angatonu, hā ʻo huluhulu homau hala. Hopoiʻi homau laumālie, mole ai kovi pē. Laumālie Māfimafi, hāʻele mai muʻa ʻo nofoʻia ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻO e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau, fai pē mei ai ha foʻi kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e siasi ʻi he efiafi ni, ko hono 92 ʻo e Saame. 92 ʻo e Saame. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko e meʻa lelei ke fakafetaʻi kia Sihova. Pea ke hiva Saame ʻElioni ki hono huafa. Ke fakahā pongipongi hoʻo ʻofa mo hoʻo loto tō ʻi he pō kotoa. ʻAki ʻa e tuʻohongofulu mo e helefilo, ʻaki ʻa e haʻape lea ongo. He kuo ke fakafiefiaʻi au, ʻe Sihova, ʻi he meʻa kuo ke feia. Te u mavava ʻi he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Hono ʻikai kāfakafa hoʻo ngaahi ngāue, ʻe Sihova, pea ʻoku loloto ʻaupito hoʻo ngaahi fakakaukau na. Ko e tangata fanga manu, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ʻa e meʻa ni. Ko e tangata vale, ʻoku ʻikai te ne tokangaʻi. Ka faliki mai ʻa e angahala hangē ha musie, pea fisi ʻa e kau faikovi fua pē, ko hono ʻuhinga ke nau ʻauhia ai pē. 12, ʻe toʻulu hangē ha paame ʻa e māʻoniʻoni, te ne tupu hangē ha sita ʻi Lepanoni. Ko e kau tō ʻi he fale ʻo Sihova, te nau toʻulu ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo hotau ʻOtua. Te nau fua ai pē ʻi heʻenau motuʻa, te nau mohu huhuʻa mo laumata. Ke fakahā, ko e totonu ʻa Sihova ko hoku makatuʻu, pea ʻoku ʻikai ha piko ʻiate ia. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu pea mo e potu toputapu ni, kuo fakatapui, ke fai ai ʻa e lotu pea mo e hū ki hotau ʻEiki. Tapu pea mo houʻeiki. ʻOatu e fakatapu kia Kakala Tapu ʻo Liukava, Talaʻiʻohiua, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ʻa haʻa faifekau. Fakatapu mavahe ki he fahu, pea pehē foki ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e uitou, pea mo e kiʻi fānau paea. Kimuʻa ke fai ha fakaʻapaʻapa mavahe, pea mo ha salute, pea tau fui ʻa e valu Moala Liavaʻa, toka ʻi he fakalakepā, ʻuhinga ai hono fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua ʻi he haʻofanga ni, Sola pea mo Hakulangi, kuo mou meʻa mai ke tau taumatengihia fakataha ʻa e tatau kuo fai mai ʻe he tamai Fitani, taʻataʻalo mai kiate kitautolu, kae taliui ʻe Vila. Tuku muʻa pē mai ki motuʻa tuʻa ko eni, kae ʻiloa ʻe fakakakato ʻa e taliui ʻi he fatongia kuo ui ai, ʻe lele mai ʻo fai ʻa e failotu, ʻa e vāhenga ngāue ʻa e Palani Manutau ʻa e Siasi ʻi he efiafi ni. Veesi ʻoku fakaʻamu ke tau, ke fai mai ai ha kiʻi poupou nounou ʻi he efiafi ni, hā pē ia ʻi he Saame naʻe lau, veesi hono 13, ko e kau tō ʻi he fale ʻo Sihova, te nau toʻulu ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo hotau ʻOtua. Ko e kau tō ʻi he loto fale ʻo Sihova, te nau toʻulu ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo hotau ʻOtua. Kiʻi kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻunga ki ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e efiafi ko eni, pehē mai, tō ʻi he fale ʻo Sihova. Tau tō ʻi he fale ʻo Sihova. Saame ʻo e efiafi ko eni, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi hifo ʻi he Tohi Tapu, ʻoku fakamahino he Saame ʻo e efiafi ni, ko e Saame, ko e hiva ki he ʻaho tapu. Taha pē eni ʻa e ngaahi Saame ʻoku ne fakamahinoʻi, pea ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻi he ngaahi Saame hono ʻuhinga, pea mo e feituʻu ke ngāueʻaki ai, ko e Saame ke hivaʻi, pea mo tā ʻi he ʻaho tapu, pe ko e ʻaho Sāpate, pea mou meaʻi, ko e ʻaho ko ia ʻi haʻa Siu, naʻe mālōlō e meʻa kātoa pē, ko e fakaʻapaʻapa, pea mo e fakalāngilangi kia Sihova. Maʻu ai e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni, ʻo nofo fai ai talatalanoa, pea mo hoku loto, pea mo vakai ʻi he hisitōlia, pea mo e ngāue, pea mo e feituʻu naʻe fai ai hono tanumaki e moʻui ʻa Taufuʻi, pea ne haʻu kiate au ʻa e Saame ko eni, fenāpasi, pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki. Tō ʻi he fale ʻo Sihova. ʻI he veesi hono 13, hangē ko ia kuo u kamata mai ʻaki e Saame ko eni, ko e Saame pē naʻe uki ke fai fakafetaʻi. Veesi hono 13, ʻoku ʻi ai e lea ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e efiafi ni. Ko e ʻuluaki ko e tokulu. Pea ko e ua ko e fakahaaʻi ʻa Sihova. Talamai he kiʻi Saame ʻo e efiafi ko eni, ko e tokotaha ko ē ʻoku tō ʻi he fale ʻo Sihova, kuo pau ke tōʻulu ʻi he ngaahi tāpuaki, ngaahi monūʻia, pea mo e ngaahi kelesi kehekehe ʻo e nofo ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko e nofo pē ko eni, ka ʻoku sio ki he nofo ko ē ʻoku tau teuteu ki ai ʻi he hala fononga ko eni. Ko e lea tōʻulu, ʻi he lea faka-Hepelū, ʻoku ʻiloa ko e parah. Ko e kiʻi kupuʻi lea ko eni, ko hono fakakaukau, ko e lea tōʻulu, ʻoku ʻikai ko e hangē pē ko ia ʻoku tau fakakaukau ki ai ʻi heʻetau talanoa faka-Tonga, ʻoku ʻikai ko e fisiki mai pē ʻa e fua. ʻOku ʻikai ko e failau pē. ʻOku ʻikai ko e fatakau ke matala pē. Ka ʻoku tānaki ki ai pea mo e fakakaukau ʻo e malava ki he tangata pea mo e fefine ʻoku tō pe nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova he ngaahi taimi ʻo e faingataʻa ke fai kapakau pea puna. Neongo ʻa e fetaulaki tuʻu pea mo e faingataʻa. Fakamanatu he fatu Saame ko eni ʻo hangē ko ia ko e kamata mai ʻo e talatalanoa e ʻaho ko eni, nofo e kau Siu ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate, ko e tefitoʻi fakakaukau ia ke fakafetaʻi kia Sihova, pea fai kapakau honau laumālie, sino, ʻatamai pea mo e meʻa kotoa pē, ke fakalāngilangi ki he ʻOtua. Nautolu ʻoku tō ʻi he fale ʻo Sihova, nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻoku keli ʻi he fale ʻo Sihova. Kapau ko ha ngoue matalaʻiʻakau, pea ʻoku matala mai, pea fisimoto, pea ʻoku hā fakaʻofoʻofa ʻa e ngoue matalaʻiʻakau ko ia. Pea ʻo kapau ko ha ʻakau fua, ʻoku tōʻulu, pea ʻoku fua ʻi hono ngaahi toʻukai, pea ʻoku talanoa he Saame ko eni, pea neongo ʻe ʻalu ke motuʻa ʻa e tokotaha ʻoku tō ʻi he fale ʻo Sihova, ka ʻe kei fua pē, pea kei lanu mata pē, ʻo hangē ko e talanoa he Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, hangē hono aka ʻene nofo ʻi ha ngaahi veʻe vai. Pea neongo ʻa e pakukā, neongo e faingataʻa, ʻoku ʻoku kei fisiki pē, pea kei moto pea kei matala, pea aʻu ki hono toʻukai ʻoku fua mai ʻi hono toʻukai. Fakakaukau ia e fatu Saame ko eni, fakakaukau ia e toʻulu ʻoku talanoa ki ai e fatu Saame ko eni. Kapau te nau tō ʻi he fale ʻo Sihova, ko e ikuʻanga ia ʻo kinautolu, te nau tō ʻi he fale ʻo Sihova. ʻIkai ke toe ʻaonga e folofola ia ʻo e efiafi ni ki he pekia. Ko ʻene hoko pē mate, tau fakatahataha mai ki ai. Fakatahataha mai fāmili, fakatahataha mai siasi, haʻu he ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻOku ʻi ai e niʻihi kuo ʻomi ke tangi, ʻi ai e niʻihi kuo ʻomi ke fiefia, pea ʻoku ʻi ai mo e niʻihi haʻu fakakaungāhaʻu pē. Ka ʻoku ʻomi kitautolu ʻetau hui he efiafi ni, ke toe vakaiʻi kitautolu pea mo ʻetau moʻui, pe ko fē ia e feituʻu ʻoku tau tō ai. Naʻa tau tō ʻi ha potu hala, pea heʻikai ke tau fisi ai pe tau fua. Vakai hifo ki he hisitōlia ʻo e tangataʻeiki ko eni, meʻa mai he 1972 ki he fonua ni. Pea ko e kotoa e ngaahi talēniti naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua pea maʻana, ngāueʻi, pea fisi, matala, pea fua. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia ʻiate kitautolu, vahaʻa ʻe 50 ki he 60, hiki mai ʻa e fāmili Liavaʻa ki he fonua ni, ʻi he ako, ʻi he sipoti, nau ʻiloa ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni, pea kau ai e tamai ko eni. ʻIkai ko e ʻuhinga pē ʻo e ʻiloa, pea mo e lavaʻi ʻo e ngaahi ʻū fatongia ko eni, ko e toe makatuʻunga ka ʻoku ou tui, meʻa ia he tangataʻeiki sētuata ʻo e ʻapi ni kae ʻumaʻā e siasi, ʻe moʻui ai e tangataʻeiki ko eni. Nofonofo pē ia he kiʻi ʻapi ni ʻo tō he fale ʻo Sihova. Pea talaange nei ʻe hoko e efiafi ko eni ʻoku tau tokolahi mai ke tau vahevahe ʻa e ngaahi fua lelei ʻo e ngāue kuo aʻusia ʻe he tamaioʻeiki ni. Pea ʻisa, naʻe ʻikai fai ʻa ʻene tō ko e sio ki ha ngaahi fua fakatuʻasino. Ka naʻa ne feinga ke fakahaaʻi ʻa e ʻOtua lelei naʻe tauhi ki ai. Ko e ʻOtua, ko ia pē ʻa hono maluʻanga, ko ia pē ʻa e maʻu tāpuakiʻanga ʻoʻona, kae ʻumaʻā Lupe, pea pehē ki he kiʻi fānau. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e efiafi ko eni pea mo e uki ʻo e failotu ʻuluaki ʻa e siasi ʻi he efiafi ni. Fāmili, pea pehē kiate kitautolu hono kotoa. Mahuʻinga ke tau fanongoa ngaahi ngāue kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou tui taʻeveiveiua, ko e ʻaho tapu eni naʻe fai ai ʻa e tō ʻa e tamaioʻeiki he fale tapu ʻo Sihova. ʻOku ʻikai ko e Sāpate heni, ka naʻa ne tō ʻi he fale tapu ʻo Sihova, koeʻuhi ko e Sāpate ʻo ʻene moʻui pea mo e ʻOtua ʻi Langataupoto. Fakaʻamu ia, pea mo e pole ʻoku fai pea maʻatautolu, tau kau fakataha he efiafi ni, tau kātoanga pē, fai pē tangi, uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna, ka tau ʻilo kuo hiki atu hotau hui pea mei he maama ko eni ʻo kātoanga pea mo e ʻOtua ʻi he fale ko ē naʻe fai ki ai ʻa ʻene tō ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai. Kaveinga, tau tō he fale ʻo Sihova. 578 e himi. 578. ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā. ʻEiki mo hoku hosite, laʻā hoku laumālie. Meʻa masani ʻa ke fau siʻo ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke u maʻu ha nofo ai. puna pē mei heni, hangē ko e manupuna ʻo takalofi he ʻōlita ʻo e ʻOtua. Hangē ko e Sāpate ʻo e ʻaho ko eni, ʻamusia he manupuna ki ho fale tapu na. Puna fiefia, ofi ki ho ʻōlita. ʻE, ke u leʻo matapā ho ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu hoku laʻā mo fakahū. Veesi fakaʻosi, ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni. Fano ʻa e kaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tuku ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mātaaʻi ʻa e ʻOtua. ʻA hoto napaʻa lilo ē, ʻa ʻete manatu atu ʻa e fiefia kuo mole, ʻa e taha kuo ʻalu. Ko e ʻaho ni ia. Talaloto ia ʻoku fai he uitou. Kae ʻumaʻā e fānau. Pea mo siʻi fanga mokopuna. ʻOku fai ai e tangi louʻaito. He kuo ʻaofia ʻa e maama kotoa pē he kaupoʻuli. He kuo ke kamo pē ke taʻalo mai ka mei loto tatau. ʻI he tamai ʻofa ko eni, naʻe hoko ko e maka fākinanga. Unga ki ai e uitou mai ki he fānau. Ka ko e ʻaho ni, kuo fālanga vaka. ʻAho ni, mai ke mau takaua lolotonga ʻa e puputuʻu pea mo e kau poʻuli ʻo e hala fononga. ʻAfio mai he ʻaho ko eni mo e Saame kuo mau foe ai vahevahe he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke fai kapakau ʻa e faingataʻa ʻo ʻalu, kae ulo mai ho maama ʻo fakamāfana e loto uitou. Fakamāmangia e loto e kiʻi fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻI he mahino kiate kimautolu kuo tatau mai e kau kui, kuo Sāpate atu ia ki loto ʻitāniti. Kuo tuku e ngāue. Kuo ʻosi kātoa e ngāue naʻe tonu ke ʻi heni ai. ʻE moʻoni e palōmesi naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻAlu, teuteu mai ha ʻapi moʻo kimoutolu. He ko e ʻaho ni kuo tau fonua e teuteu ʻa e Tamai ko eni. Pea kuo ne fononga atu ʻi he hala ki ʻapi. Pea mau hūfia mo kolea e Laumālie Māʻoniʻoni he houa ko eni. Hifo mai ki he loto fale ʻo e fāmili. ʻOmi ha nonga, ʻomi ha fiemālie lolotonga e taimi mamahi ko eni. Ke mau hūfia kiate koe ʻa e ʻaho kimui na mo e teuteu ʻa e fatongia fakahekeheka ho sevāniti. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke fakamālieʻi e meʻa hono kātoa. ʻAlomālie ʻa natula. Fakafaingamālie e meʻa kotoa pē kuo teu he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fai atu fakahekeheka, pea mo e fakamāvaetuku, pea mo e Tamai ko eni ʻe ʻOtua. ʻE mau hūfia kiate koe fāmili kae ʻumaʻā e siasi. Siʻi kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni. Tokoni kimautolu. Pea mo e ui ʻoku ke fai ke mau afe mai. Mo e fakamanatu e folofola he efiafi ko eni. Ke mau tō ʻi he fale ʻo Sihova. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻo kimautolu ia te mau Sāpate ʻo hangē ko ia ʻoku fai e tau fui he ʻaho ko eni. Pea kapau te mau tō pea mo ʻAfiona, te mau Sāpate atu ki loto langi na. Ko e mau lotu ia. Foaki fakataha atu mo kimautolu meʻangāue atu. Neongo e tautau ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kau vai. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kau vai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻakau. Fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo hono lau. can do it from here. Kole fakamolemole atu. You can do it now. Kole pē muʻa eni ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he pekia. Fakatapu atu ki he fahu. Pauli Maʻafu. Pea foki ʻoku fakatapu atu ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Tuku pē muʻa kiʻi faingamālie ko eni ke u lafo lalo atu ʻa e fatongia ko eni ʻo kātoa ki Lopa Ukamea Ua. Ka pehē fānau Leʻunga. Pea pehē ki he kau ʻIkale Tutuku. ʻA e faingamālie ko eni Paulu, maʻa homau faingamālie ke fakakakato ai haʻamau failotu pea mo e pekia. ʻOku ʻikai puli ha taha ia ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Naʻe ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻe ʻi he Kolisi Tonga. Pea naʻe kau he kau ʻIkale Tutuku, ʻIkale Tahi Tutuku. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻemau fotu ko eni, mau manatu ʻofa ki he pekia. Pea ko ia ai Paulu, tuku mai muʻa haʻamau faingamālie, fakakakato ai he kau faifekau haʻamau failotu he efiafi ko eni, haʻi taha atu pē ʻa e foʻi tolu ko eni. Ko ia ko e taimi leva e malanga kau tatau atu. ʻA e Kolisi ko Tupou, Kolisi Tonga, maʻa e kau tauhi fonua tutuku ʻo Tonga. 649 ʻi he fononga pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane, kau kei ko Kalaisi, fonua pakalani. Ko siʻi pea aʻu, ʻaki maʻu, kaka he monū, pea kai kau. ʻIo. telenga ʻo e ouau. Sīsū, pukeʻi mau, tokoni ki hotau loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻi ʻitāniti. Tokosiʻi pea aʻu he ʻapi maʻu. Kaka he monū pea kai hao. Koheleti vahe 3, veesi 1 ki hono 8. Koheleti vahe 3, veesi 1 ki hono 8. ʻA ia pē ʻa e lau ʻa e folofola. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho, kuo tofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Pea ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taki ʻa e meʻa kuo tō, ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke faitoʻo e moʻui, ko e ʻaho ke holoki, mo e ʻaho ke langi, ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kati, ko e ʻaho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻa, ko e ʻaho ke laku maka, mo e ʻaho ke tufi maka, ko e ʻaho ke fāfua, mo e ʻaho ke fakaʻehiʻehi mei he fāfua, ko e ʻaho ke kumi, mo e ʻaho ke tuku ke mohe, ko e ʻaho ke tauhi, mo e ʻaho ke liʻaki, ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui, ko e ʻaho ke sīlongo, mo e ʻaho ke lea, ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fihia, ko e ʻaho ʻo e tau, ko e ʻaho ʻo e melino. ʻĒmeni. Ko e fakamolemole atu faʻa, ʻoku kiʻi lōloa ia kiate au. Kau lafo atu pē muʻa heni. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia toka. Ka pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakatapua, kae ʻumaʻā e faifekau. Kae tuku ke u fai atu ʻa e fatongia ko eni. Ko Ko e fatongia ko eni naʻe tonu ke toe fai he kau tangata naʻa nau, he naʻe, ʻoku moʻoni e fakamalanga naʻe fai ʻe he matāpule. Ko e sino pē taha. Ka naʻe ʻi Toloa, pea ʻAtele, pea Taufakafonua. Ka ko ʻeku tuʻu ko eni ʻo fakamālō kia Taufuʻi Moala Liavaʻa. Kuo ne fakatahaʻi kimautolu ʻo mau loto lelei ʻa e ongo kolisi tutuku ko eni, pea pehē ki he kau Taufakafonua, pea pehē faifekau, ke mau fai pē ha foʻi failotu ʻe taha. He ko e sino pē taha e tangata ʻa Nukutoka. Ka ʻoku pehē ʻemau fiefia, mau fakafofongaʻi atu ʻa e foʻi toko tolu ko eni, Fahi, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili, ʻoku ʻikai ha haʻamau meʻa ke fakahā ʻaki ʻa ʻemau fiefia. Koeʻuhi naʻa mau ʻinasi ʻi he tokotaha ni ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. He naʻe ʻi Toloa, pea haʻu ki ʻAtele, pea fakaʻosi Taufakafonua, pea ne malava mai ki he fonua ni. Ko e kiʻi manatu melie nounou pē ki he taimi naʻa ku vaʻinga mei, ko e taʻu 1967, ko ʻeku aʻu ia sīnia mei Toloa. Pea mau tauʻi e sila pea mo e tamaiki mei he Kaute. Pea ko e fahu, ko ia naʻe fesi. Pea ko e tangata ko ē Kutoka, ko e sekeni ia ʻa e Kolisi Tonga. Pea ko au, naʻa ku vaʻinga he hafe ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea ʻosi e tau, mau ʻulungia kae ikuna ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko e manatu melie ko ia he naʻa mau vaʻinga timi kehekehe, ka ko e foʻi taimi pē taha. Pea fai ai fononga ia, aʻu ia ki ʻAtele, pea u mālōlō mai hono valu mei Toloa. ʻO haʻu pea vaʻinga Hihifo. Pea hū e tokotaha ni ʻo polisi ʻi he foʻi hū tokolahi he 69. Ko e fokotuʻu ko ē ʻapiako. Meʻa ai pē he fahu. Pea ʻalu ʻo polisi. Fokotuʻu e timi ʻakapulu ko ē ʻa e kau polisi. ʻIkai ke fie ʻalu ʻa e kau he vaʻinga kau polisi. Pea toki takatakai holo pē Taufuʻi ia. Pea ka mahalo ʻoku pehē honau ʻapi ʻoku ʻalu ʻo ngāue he ngāue pē hauefiafi. ʻO ʻikai ke ʻalu ia ʻo ngāue, pea ʻikai ke ʻalu ia ʻo ʻakapulu. Taʻu kakato ko ia. Pea mau toki fakatokangaʻi pē, ʻo fakamālōlōʻi mai ia mei he polisi. Naʻe ʻikai pē ke fie ʻalu ia ʻo vaʻinga he kau polisi. Naʻe fie vaʻinga pē ʻi, ʻo mole ai foʻi taʻu ʻe taha. ʻA ia ko e 69 ia. Pea ʻikai ke ne vaʻinga ia ʻi he foʻi taʻu ko ia. Pea ko hono ui ko ē mautolu tamaiki ʻi Kolovai mo Hihifo, naʻa mau ui pē ko e polisi vao. Ko ʻene hola he polisi. Ka ko hono loto, naʻe ʻikai ke fie vaʻinga he kau polisi. Aʻu ia he nofo mai ia he 69, hū au polisi he 70. Pea u ʻalu au ai ʻo vaʻinga he kau polisi, pea u ʻalu ai pē Taufakafonua, naʻa ku hū au ki Taufakafonua he 69. Aʻu ki he 72. Ko e ʻaʻahi mai ʻa Fisi ki Tonga. Ko e ʻuluaki tesi, ui ʻetau, ko au naʻe fesi, ʻa e sekeni. ʻA e tangata ko eni toka ʻi hotau haʻohaʻonga. ʻE ʻilo kotoa pē, pehē pē ko e kau tama mei Kolisi Tonga, ʻoku nau ʻilo lelei pē tangata ni. ʻA hono sīpinga, mo ʻene vaʻinga, pea mo hono ʻulungaanga. Pea ʻoku mau ʻilo pē mautolu mei Hihifo, tautefito ki he fahu. Ka ʻoku mau nofo ai pē, foʻi tesi pē taha. ʻI he 72, ʻaʻahi mai ʻa Fisi, pea mau tuʻu pea mo Taufu. Tā ko ē, kuo ʻosi maau ʻa ʻene meʻa ʻana ke folau mai ki heni. ʻA ia ʻe Tuiono ke haʻu ʻo vaʻinga liiki ʻi Nuʻusila. Pea mau toe kole ai pē, ʻikai pē toe lava, kuo teu ʻene folau, ʻosi pē tesi ko ia, ʻuluaki ko ʻene haʻu ʻana ia. He toki kiʻi pui pea toki hono ongoongo, naʻe haʻu ʻo vaʻinga pea vaʻinga he timi ʻa Nuʻusila ni he liiki ʻa e kau Mauli mo e, ko e toenga kātoa ʻene vaʻinga, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe fetuʻutaki mo ia, pea maʻu ai pē ʻene moʻui. Ko e feohi naʻe fai pē, pea mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻO aʻu ai pē, mau toki fanongo pē, kuo hiki ia mei he māmani ko ē. Tafuimoala Liavaʻa. Mau talanoa atu, mau ʻofa lahi kiate koe, taimi naʻa tau feohi ai. Ko e kiʻi manatu melie fakaʻosi ʻoku ou toki manatuʻi atu ka e motuʻa. Ko e tangata eni naʻa mau fai ʻeku mali. Ko ia naʻa ne hanga ʻo foaki mai ʻa hoku hoa kiate au. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Taufu ki he ʻalu. Ka ko eni kuo tokolahi e fanga mokopuna, ʻe ka foʻi ngāue lelei naʻe fai. ʻOfa lahi atu kiate koe. Pehē ki he fahu, leveleva e malanga kae tau atu. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e pō ko eni. Ko e feohiʻanga ʻoku tau māvae mamahi. Ko e anga ia e misiteli ʻo e moʻui. Taimi tatau ʻetau ongoʻi māvae mamahi, ka ʻoku ʻi ai ʻa e langaʻi ʻiate kitautolu ʻa e fiefia koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ʻikai ke u fakaʻamu ke fakalōloa, ka hili ʻeku kiʻi poupou ko eni, kole ki he tangataʻeiki faifekau, Steve Tupouniua, ke ne fai ha lotu. Pea ka hili ʻa e lotu ko ia, pea hua mai e lotu ʻa e ʻEiki. Pea toe kole leva ki he ifi ke ne tataki kitautolu he himi ʻiloa ʻa e Siasi, ko e Pilikimi Ongosia. Fakaʻosi ʻaki e ngāue ko eni. Ko e lēsoni ko ē naʻe lau, naʻe toʻo pē mei he tohi Koheleti. Ka ko e tohi Koheleti, ko e taha ia ʻo e ngaahi tohi ʻoku vahevahe ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi tohi ʻo e lea ʻo e poto. Pea ko hono kaveinga ke fakahinohinoʻi ʻa e tangata mo e fefine tui ʻOtua ke ne maʻu poto. Pea ko e taha e fakaʻilonga ʻo e maʻu poto, hangē ko e vahe ko eni, ʻoku talanoa taimi ʻa e vahe ko eni. Kuo ʻosi vahevahe ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui, ko e taimi ke tau ʻā ai, ko e taimi ke tau moʻe ai. Pea ko eni leva e fakakaukau ʻo e tohi ʻo e Lea ʻo e Poto. ʻIlonga ha tangata mo ha fefine ʻoku ne fili pea fai e meʻa totonu he taimi totonu, ka ʻoku lau leva ia ko e tokotaha poto. Ka ʻoku tumutumu he tonu e fili ko ia, koeʻuhi he ʻoku ne maʻu ʻa e falala kia Sihova mo e ʻapasia kiate ia, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. I know that in every funeral we have children who were born in here. So I'm going to use both languages to convey to us the treasures and the riches that the deceased have given us. And the reading that we just heard tonight is taken from one of the wisdom books of the Bible. And the purpose of the wisdom books is to teach the followers of God to grow in wisdom. And one of the many signs of being wise is making the right choice in the right time. Tangata eni naʻe ʻi ai hono talēniti. Ka ko hono talēniti kuo tau fanongo ki ai. Naʻa ne fai ʻa e fili totonu pea mo e taimi totonu ki heʻene moʻui. So for the children, especially the grandchildren, your grandfather made some wise choices. I may be wrong, but I can say that one talent that stood out with him was his sporting talent as a rugby player. And he made the right choices to use his talent. Neongo loto ʻa e timi ʻa Hihifo kau Malakai, mo hono kaungā vaʻinga ke ne nofonofo atu ʻi Hihifo ke ngāueʻi hono talēniti. Ka naʻa ne fai ʻa e tuʻutuʻuni, this is the right time to move. Ko e fakaʻilonga ko ē ʻo e tōnounou fakapoto mo e maama, ko e taimi ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau hiki ai, tau kei monofoa pē tau. One of the signs of not being wise is not knowing when to make the move. And sometimes we make decisions that we fail to move according to God's beating of the time. Ko e fakaʻosi ʻa e moʻui ʻa e tangata ni, naʻa ne fili ʻa e ʻapi ko ia mei he ʻEiki, ke fakahekeheka ai ʻene fononga. And he made the final choice for the final part of his journey to be in this place. The place where people are being taught about our Creator. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ko e ʻapasia ki he ʻOtua ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Pea ko e afe mei he kovi, ko e maama. Pea ko e toe fē ha feituʻu ʻe toe lelei ange ke tau ʻi ai, ke tau maʻu ʻinasi he koloa, ke akoʻi ai kitautolu, ke tau ʻilo ʻetau moʻui, to make the final choices of our final journey towards eternity. ʻOku ʻi ai pē homau kaungā Kolisi Tutuku heni, Kolisi ko Tupou. Naʻa ku kei moʻunofoa pē, fuoloa e taimi ke hiki. ʻOku ʻi ai hoku kiʻi tehina heni ko Tohilehā. Fuoloa e taimi ke hiki. Kei moʻunofoa, ʻoku kei fakakaukau pē ia ʻoku taʻu 21. Ko ia moʻoni. Ka kuo taimi ke fetukutuku. Kuo taimi Kākile ke ke fetukutuku ki Saione. Ke hangē ko e fili ko ē. He kapau te ke hiki ki Saione, ʻe pehē ni leva e lea. Kuo poto ʻa Tohilehā. Ko e mahuʻinga ia ʻo e moʻui. ʻOku hanga fakatokangaʻi ko e taimi ʻoku hoko mai ai e mate, ʻoku toki mataʻāʻā leva e ngaahi koloa, ko e koloa fakaʻotua taʻepopo. Teʻeki ai ke u ʻalu au ki ha putu. Tuku kehe pē e fanongo talanoa. Teʻeki ai ke u ʻalu au ki ha putu ʻo fakalau ai e koloa mo e paʻanga mo e fale. Tuku kehe pē e tangataʻeiki mei he lausiʻi mahalo. ʻA e teuteu ko ē ke mate pea kole ke fakamoʻui mai ʻene fuʻu loli foʻou. Fakamoʻui pē ke tuku ke fanongo atu ʻoku tumutumu mai ʻa e fuʻu loli. Pea ʻosi ko ē pea toki mate. ʻA e e tangata milionea ʻAfilika, naʻe ʻasi mai ʻi he tangata mālohi mei Nigeria, tangata milionea lahi ʻaupito. Pea naʻe tuʻutuʻuni ki he fāmili, ka ʻi ai ha ʻaho te u mālōlō ai, pea tanu fakataha pē au mo e fuʻu kā fakaʻofoʻofa. Pea naʻe fai pē ki ai e loto e fāmili. Hūfanga pea mo e pekia ko ia, naʻe fakataʻutu pē he sea ʻo e fakaʻuli, pea nonoʻo hono nima ki he fakaʻuli, pea tukutuku hifo e fuʻu kā ki he loto luo, ke ʻalu fakataha pē pea mo ʻene koloa matelie. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e poto. Ko e fakaʻilonga ko ē poto he ngaahi tohi Palōveape, pea ʻomai Koheleti, ʻilonga ha taha ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻOtua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. He ko e maʻuʻanga ʻo e maama pea mo e poto, ʻoku haʻu pea mei he ʻOtua. ʻOku fakafetaʻi ki he moʻui ʻa e pekia ni, naʻa ne ʻilo ʻa e feituʻu ke tuku ki ai ʻene moʻui. Naʻa ne hoko mai ki Nuʻusila ni ʻo vaʻinga ʻi hono taleniti, ke aʻu ki he fakaʻosiʻosi e moʻui, ʻene fili ke ʻi he fale ʻo Sihova. ʻOku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. And for the grandchildren who are here, may I say to you, be proud of your grandfather. He made the right choices. Naʻe pango pē ʻoku ʻikai ke lea mai ʻa Taufoʻi. Ē, naʻe anga fēfē ʻena ō ʻo fai e mali ʻa Malakai? Koeʻuhi ke tau fakamaau ai pea tau pehē, naʻe ngaahi poto ʻena meʻa naʻe fai. Pē ʻikai. Ka koeʻuhi ʻoku ne maʻu tokotaha pē Malakai. Ka ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ke maʻu, fai ʻaki ho lelei taha. If you have a talent or gift from God, use it wisely and use it for the glory of God and for the benefit of others. And I'm sure Taufoʻi's grandchildren will say, "Grandpa, you made the right choice. God's wisdom was with you. And look at us. We are the fruits of your labor and your choices." May the peace of God, who is the source of all wisdom, be with you, the widow of my whānau, pea ki he fanga mokopuna. ʻĒmeni. Lea mai ki he faifekau, ili, fai muʻa ha lotu. ʻOsi pē ʻa e tataki kitautolu ʻi he ifi, ʻaki ʻa e himi fakaʻosi, ko e Pilikimi Ongosia, pea toki kelesi fakaʻosi atu. Hili e lotu pea kuo mai ka mai ke ʻEiki. ʻA e lotu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa lahi. Malama ho huafa māʻoniʻoni he fale tapu ʻo e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e kamataʻanga pea mo e fakamāʻopoʻopoʻanga ʻo e ngaahi ngataʻanga. Ko au Sihova ko homou ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni mo angatonu. Pea ʻoku ou folahi ʻa ʻeku ngaahi ongoongolelei mo ʻeku tuʻutuʻuni ki māmani. Tangata kotoa pē he māmani ko eni ke fou ai. Fou ai ka ke ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fou ai ka mahino ʻa e ngaahi mana fakaofo ʻa Sihova. Neongo ko e mana ʻa Sihova naʻe moʻui e kakai tokolahi, ka tui ai mo e tokolahi. Pea toe nofo pē ʻa e tokolahi ʻikai ke tui ki ai. Ko e houa ko eni ʻoku talanoa ki ai hoʻo folofola, kuo pau ke hoko mai ʻa e fononga mei taimi ki ʻitāniti ki he tangata. ʻA e mālie, koeʻuhi ko e taimi ʻoku ʻomai pē kiate koe. Sihova, Ko e talēniti ia ʻa e tamaioʻeiki ʻoku mau ʻi heni ai. ʻAfio mai ke mau ʻi heni koeʻuhi ko e tufa talēniti naʻe fai ko ia ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Ko e tamai, ko e tangata tufaki ʻo e talēniti ʻi māmani. Pea pehē pē ki he ʻOtua ʻi he langi. Ko e meʻa ia ʻoku fai ai ʻa e toutou fekita ʻe he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ke talaki ʻa e fakafeʻiloaki ʻa e māʻoniʻoni ʻo hēvani pea mo e moʻoni ʻa e tangata ʻo māmani. Fakafetaulaki ʻa kinaua kae manongi pea lahi ʻa e lelei ʻa e ʻOtua ʻi hono kakai. Ko e tamaioʻeiki ko eni mei he pua ko Fanongo Talanoa. Ko e talanoaʻi mo e tuʻuaki ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua ki he ʻOtu Tonga. Mālie. Naʻe kamata ai e tamaioʻeiki ʻalu ki he Kolisi ko Toloa, Tupou e ʻEiki. Pea ne hoko mai ki he Kolisi Tonga ʻa e tala hono talēniti. Fakahā ki ai ʻe he ongo mātuʻa, ʻalu ʻo fai ʻa e talēniti ʻa e ʻOtua ke ngalingali tangata. Hoko mai ki he fonua, pea hoko mai ki māmani lahi. ʻEiki, ko e talēniti ē kuo ʻomai. Fakafetaʻi hoʻo tokotoko he ko e ʻolunga ki he mafi ʻo e māʻoniʻoni ʻaki hoʻo ngāue, tauhi hoʻo moʻoni. ʻOfa ki he fonua, ʻofa ki he kāinga, ʻa e ʻomai siasi mo e puleʻanga. Tamai, ʻoku langilangiʻia ʻa e fonua koeʻuhi ko e ngāue ʻa e tamaioʻeiki. Fakatauange pē kiate koe ke hoko ʻa e lea ko ia ʻa e tufa talēniti. ʻA hoku ʻEiki, ko e nima naʻa ke ʻomai, ko e toe nima kehe ena ʻa e uaifi mo e fānau. Ko e nima ena ʻoku mau, ko e kuo toe maʻu mo e nima ke hoko ʻaki ʻa e fononga. Mālō. Taufuku. Moala Liavaka. Tangane ʻo e fakahinohino. Ko e maʻuʻanga ivi koe ʻo e tangata ke talaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e maʻuʻanga ivi koe ʻa e toʻu tangata ko ē ki he toʻu tangata ko ē. Naʻa ke ʻave ho toʻu tangata ki he toʻu tangata māʻolunga. Naʻa ke hanga ʻo toʻo mai e toʻu tangata mei he poʻuli ki he maama. Fakafetaʻi homau laumālie Sihova. ʻIo, toka ia e māʻoniʻoni pea mo e moʻoni. Ka naʻa fekita, pea ʻikai ke toe lava maʻu ha meʻa ka ko e maʻu pē e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai ke mau lōnuku ʻoku fai. Neongo pē Tamai, meʻa heni ē, houʻeiki, ʻa e maha matāpule. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei. Fahu ka ma fofu motuʻa. Ongo fāmili. ʻIo, ʻafio ki he faifekau ʻEiki. Mo e talanoa mālie kuo ʻomai ke fakapapauʻi ʻa hono ngaahi taimi. Ko e taimi ʻo e sivisiviʻi ʻo e moʻui. Ko e taimi ʻo e fakapapauʻi ʻa e fononga. Ko e taimi ke fakahā ʻa e moʻoni ʻa Sihova. ʻIo, kalusefai ʻa e moʻui, kae lava tukulolo kakato. Meʻa ai heni ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Tupou. Meʻa ai heni ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga. Meʻa ai heni ʻa e Palesiteni mo e Sea ʻo e Kautaha Vaʻinga Fakafonua ʻa Tonga. ʻEiki, ko e ngaahi kakala ē kuo fakateunga ʻaki ʻe he tamaioʻeiki ko eni ʻa e fonua mo e puleʻanga. ʻA hono kakai. Mālie, mālie e fili. Koeʻuhi ko e fili ko ia ʻoku fakapapauʻi ai ko e tangata kita. Mālō e ʻofa pea mālō e tauhi. Mautolu eni, kuo ke muʻomuʻa atu. Fai atu ʻetau ʻaloʻofa. Fakatauange pē ʻetau feʻiloaki ki he māfimafi ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE kakai ko ia kotoa pē ʻoku nau fai ʻa e ngāue, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe fai ai ha veiveiua. Kae puke nima ʻa e fānau, ʻa e uaifi, mo e mokopuna, ʻoua toe levei mei ua. Ka taki hala ʻoku maʻa, ko au pē ʻa e hala, ko au pē ʻa e moʻoni, ko au pē ʻa e moʻui. Ko ia ai, ko tauange pē, hifo mai hoʻo ngaahi tāpuaki, ko ia ko e fāmili, uaifi ē mo e fānau mo e makapuna. Ke monumonu tonu ho fofonga ʻiate kinautolu. ʻApongipongi ʻena hono ngaahi ngāue. Tau ʻi ai, tau ʻi ai pē mo e fakahekeheka ʻo e fononga. Ka tau nofo ai he nonga mo e fiemālie. Kole atu ʻa e ngaahi lelei kotoa pē. Fai ke mau fakamonūʻia mo mau tāpuaki. Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fellowship of the Holy Spirit. Ko e feohi ʻoku tau ʻinasi ai he Laumālie Māʻoniʻoni. Kiate kitautolu ia ʻi he moʻoni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. ʻO vaheʻi ke fai ai ʻetau lotu, mo ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Fakatapu ki hotau Tuʻi ʻa e Valu, ʻia Vaʻamoala, toka pē hono fakalakepa. Tapu ki he fahu, tapu ki he uitou kae ʻumaʻā ʻa e fānau paea. Fakatapu foki ki he Palesiteni ʻo e ʻInsitituti Kolisi Tonga, pehē ki he kau tau fakafonua, pea pehē ki he faifekau pea mei he Kolisi ko Tupou, mou lava mai ʻo fai ʻa e failotu fakataha ʻi he efiafi ni. Pea ko e uho ia ʻo e efiafi ni, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko hono uho ia ko e ʻofa. Fiefia ke fakamālō atu kiate kimoutolu. Kole fakamolemole atu, ʻe toki fai pē ʻetau fakamālō he hili ʻa e fai e failotu fakaʻosi. Kae tuku pē muʻa ke kole atu ki he siasi, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi fale ni, faingamālie ko eni, mou lava mai ʻo feʻiloaki pea mo e pekia. Ko e 10 pē ofi ki ai, ʻoku taimiʻi mai pē ia ʻe he tangataʻeiki sētuata ko ia ʻo e potungāue ni. Ko e faingamālie ko eni, mou aʻu mai ki he pekia, fai ha feʻiloaki mo ia, fakakakato atu hoku fatongia, hili ʻa ʻetau failotu tuku ʻo e pō ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō. fakamolemole atu pē, fakahoko atu e kiʻi meʻa ko eni. Ko e foʻi kā ʻe fā ʻoku tau mai mei he tafaʻaki ko eni, e fale ngāue ko eni mei he tafaʻaki ko ē. Ko e fakamolemole atu fiemaʻu ke kiʻi tahaʻi ange muʻa ki tuʻa, ʻoku ʻi ai e loli ʻoku tuʻu he tafaʻaki ke ne hanga ʻave e koniteina ko ia mei he tafaʻaki pākingi ko ē, tafaʻaki ko ē. Fakamolemole ki he foʻi kā ʻe fā, fakamolemole ke hū atu e loli ʻo ʻave ʻene uta ka toki hū ki ai e ngaahi meʻalele. Mālō. Mālō. Kole atu pē ke ke tuku mai muʻa e faingamālie ko eni, hoko ai e failotu fakaʻosi ʻo e pō ni mo e meʻa fakaʻeiki, fakahoko e fatongia ʻo e vahefonua mo e vāhenga ngāue ʻo Palani Manukau. Kole ke tau hiva ʻi he himi ko eni, 498, Folofola Himi. 498, ʻOku lau ha fonua mamaʻo, ʻoku fū ʻia Sīsū ʻi ai, ʻIa. ʻIkai kuo mohe ʻi lalo, ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻoku fū ʻia Sīsū ʻi ai. Taimi mamaʻo, ʻe hāʻele ʻa Sīsū mei langi. ʻIa. ʻO ne saliote ʻaki he ʻao. Moʻoni. ʻO ne ʻomi ʻa hono kakai. ʻIa. Ke u ʻi ai, ʻo hāʻele mo Sīsū mei langi. ʻIa. ʻi he pō ko eni. Hā ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni, ko e Saame 118, veesi ʻuluaki mo e ua, mo e veesi 19 ki he 29. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē, ke pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Toʻo kiate au ʻa e ngaahi matanikolo māʻoniʻoni, kau hū ki ai pea u fai kia ia ʻeku fakafetaʻi. Ko eni ʻa e matanikolo ʻo e ʻEiki, ko e māʻoniʻoni te nau hū ki ai. Te u fakafetaʻi kiate koe he kuo ke tali kita, pea kuo ke hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko e maka ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. Ko e meʻa mei he ʻEiki ia, pea fakaofo ki hotau mata. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau hākahaka ai mo fakafiefia. Tau ange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tau ange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Ke monūʻia siʻi haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Kuo mau talamonū kiate kimoutolu ʻi he fale ʻo Sihova. Ko Sihova pē ʻa e ʻOtua, pea kuo ne tuku ke hā mai ha maama. Ko hoku ʻEla koe, pea te u ʻatu ʻa e fakafetaʻi. Ko hoku ʻElohimi koe, pea te u fai ho fakahīkihikiʻi. ʻE mou fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ngata mei ai. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Eke, Pahulu, Kavafusi, mo e fale ʻa matāpule. Tapu ki he fahu, mo e ʻulumotuʻa, pea mo e ongo fāmili. Fakatapu atu ki he faifekau sea ʻo e vahefonua, pehē foki ki he faifekau tauhi, ʻapi ko mo ia mei he ʻEiki, pehē ki he faifekau naʻa ne fakahoko ʻa e failotu ʻuluaki ʻo e pō ko eni, Faifekau Peniua, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he sētuata ʻo e siasi, mo ia mei he ʻEiki, mo hono tokoni, pea mo e siasi, mo ia mei he ʻEiki, ʻa ia naʻe ʻofa ai ʻa e pekia. Fakatapu atu ki he uitou, ʻa Lupe pea mo e fānau, mo e fanga makapuna. Mei he kinautolu, lava meʻa mai he ope he pō ni. Fakatapu ki he kāinga Tonga kotoa ʻoku tau tefua, ki he ʻapi ko mo ia mei he ʻEiki, ke tau kau fakaʻosi, pō taha fakaʻosi, pea mo e pekia. Fakatapu atu ki he tau hui ʻa e valu ʻi Avaʻa mo Ala, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pō ni. Talangata ʻiate au, fai ki tuʻa, fai pē muʻa ha tokoni fakalaumālie maʻa kitautolu. Tau tokanga pē ki he veesi pē taha ʻo e Saame 118. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pau ia ha kaveinga, ko e ʻOtua lelei ʻoku tau lotu ki ai. Taimi naʻe fakahoko mai ai ʻe he faifekau tauhi ʻe Lute kiate au, ʻaho Tūsite, ʻa e failotu ʻo e pō ni, naʻa ku fifili ai, koeʻuhi ko e tokotaha ko ē. Pea u lava ʻo fai e sio ki he Facebook, pea u laveʻi ai ʻa e tokotaha ko ē. Kae faʻa lava ange pē ki he ʻapi ko Takahemonū ki Kelenginesi, ki he ngaahi kalapu mo e ngaahi meʻikava naʻe fai ai. Pea naʻa ma feʻiloaki ai, pea fai ai ʻemau lotu. Pea ne toutou fakamālō mai faifekau. Mālō e fai ʻetau lotu. Pea u koloaʻia ai homau laumālie. Ko e manatu melie ia ki he pekia. Ko e Saame 118, ʻoku ou fakakaukau pe ʻe fetaulaki fēfē ʻa e Saame 118, pea mo e fakamāvae, pea mo e pekia. Fai pē lotu ki he ʻEiki ke ʻomi ha talanoa ʻo felāveʻi pea mo e moʻui ʻa e pekia. Ko e ngaahi Saame ʻo e fakafetaʻi, pe ko e Hāleli pea mei ʻIsipite. Saame ʻo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e tauʻatāina mei he nofo pōpula. Taha eni ʻo e ngaahi Saame ʻe ngāueʻaki he kātoanga Fale Louʻakau. Ko e polopolo eni ʻo e taʻu Kālepi. Ko e kātoanga ʻoku taʻu ke fakamanatu ʻaki ʻenau hū atu ʻo maʻu ʻa e fonua ko Kēnani. ʻOku kau fakataha ʻa e Saame ni pea mo e ngaahi Saame fakafetaʻi, Saame 113 ki he Saame 118. ʻA ia ko e ngaahi Saame naʻe hiva ʻaki ʻe hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e kau ako ʻi he pō ʻo e ʻohomohe fakaʻosi. Fakafetaʻi ʻo ʻenau fononga fiefia mo e fakatauʻatāina kuo fai ʻe he ʻEiki maʻanautolu, ke nau toe foki ʻo lotu ki he ʻEiki, ke nau toe foki ʻo fai ʻa e feilaulau pea langa ʻa e tāpanekale. Ko e fakatupu eni, pea ko e tumutumu ʻo e ngaahi Saame fakafetaʻi, pea mo e haleluia, ko e houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e lea ʻo e Saame, fakafetaʻi kia Sihova. Ko hai te ne toe lava ke toe vete ange ʻa e lea Tonga ko ia ko e fakafetaʻi? Talu ʻetau tupu pea mo ʻetau fanongo ʻi he fakafetaʻi ko e fakamālō ʻi he houngaʻia pea mo e ʻapasia. Ko e fakafetaʻi ko ia ʻoku tali atu ʻa e holo ʻa e kakai ki he ʻalofi ʻo e hau ʻo ka fai ha fakapangai. Pea tali mai mei he ongo ʻapaʻapa, fakafetaʻi ē, tō kakava. Pea tali mai mei he ʻalofi, fakafetaʻi ē, tō kakava. Fakafetaʻi ē, ngāue. Pea tali mai, fakamatala ʻa Kioa kuo mamaʻo atu. Ko e fakafetaʻi, ka hiki mai he matāpulea e fakafetaʻi hono leʻo, pea te ke hiki atu. Hiki ki ʻolunga e fakafetaʻi, pea te ke hiki ki ai. Koeʻuhi, ko e pangai ʻo e hau kuo pau ke tonu mo haohaoa e meʻa kotoa pē. Ko e fakafetaʻi, ko e kātoanga ia, pea ko e lea ia ʻoku fai ki he tuʻi, pea mo e houʻeiki. Kātoanga ʻa hotau kāinga Haʻamoa, ko e fakafetaʻi ʻoku ngata pē ia ʻi he kau matai, Pea ko e kakai hangē ko kitautolu, ko e kau tuʻa, ʻo fai pē ʻa e fakamālō ki ai. Tā ko e fakafetaʻi, ko e lea ʻoku filifili ke fai ki he ʻOtua. Pea ko e fakafetaʻi ʻoku taumuʻa taha pē ki he ʻEiki ʻo e ʻOlovaha, ko Sihova. Koeʻuhi ʻoku ne ʻafio, ʻoku ne ʻi Saione, ʻoku ʻi ai e puha ʻo e fuakava, ʻoku tui ʻa e Siu kotoa pē, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAʻake ʻo e Kovinānite, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. Tau ʻi heni ke kātoangaʻi ʻa e maʻalali ʻo e moʻui ʻa Taufuiʻaevalu Liavaʻi Moala. Ko e mālie ʻo ʻetau fakafetaʻi he koeʻuhi ʻoku ʻafio heni ʻa e ʻOtua. Mau lele ki he konifelenisi Haʻapai 2018. Pea lahi e ngaahi fakafiefia pea lea mai e sekelitali, Haʻapai, sai pē fiefia, kae ʻai pē loto ʻapasia mo e houngaʻia he ʻafio ʻa Tupou. Tala mai ʻe he punake, ʻe ke tau ʻapasia muʻa, he ko e potu tapu ē. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻEiki ʻo e ʻUnivēsi, ʻoku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga, ʻoku kei maʻu ʻa e palōmesi. Tau lotu pē ʻo ʻilo ai, ta ko e matapā ʻo langi. ʻOku mālie, pea māfana ʻa e fakafetaʻi, koeʻuhi ʻoku ʻafio heni ʻa e ʻOtua. Ko hai ʻoku fai ki ai ʻa e fakafetaʻi? Ko e fakafetaʻi ʻoku fai kia Sihova. Ko ia ʻa e tuʻulotoloto ʻo e fakafetaʻi. Liliu faka-Tonga ʻe he kau liliu lea ʻa e subject, ko e supiesi. Ko ia ʻa e supiesi ʻo e fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ko e ʻomi ha tangata talēniti ia ke tau feohi mo ia. Naʻa ne ʻi he malaʻe ʻo e sipoti. Naʻa ne ʻi he malaʻe ʻo e ako, Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga. Naʻa ne kau ki he kau ngāue ʻa mo ia mei he ʻEiki ko e tokoni tauhi ʻaho. Ko e husepāniti ki he uaifi, ko e tamai ki he fānau, pea ko e kui ki he fanga mokopuna, ko e kaungā pilikimi ongosia. Fakafetaʻi he koloa mo e tāpuaki kuo tau ʻinasi ai, pea mei he tokotaha fai. Folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ko au, ko e ʻOtua au ʻo ho tupuʻanga. Ka ʻeke ʻe he kakai ʻIsileli pe ko hai ʻoku ke fekau ʻoku ke haʻu mo ia, pea te ke tala kiate kinautolu, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, mo e ʻOtua ʻo ʻAisake, pea mo e ʻOtua ʻo Sēkope. Ko hoku hingoa ia ʻo taʻengata, pea ko hoku fakamanatu ia ʻo taʻengata. Ko e ʻOtua ʻo hoʻomou ngaahi kui. Ko e ʻOtua ia naʻe tali ʻe ʻAta pea mo ʻAhamē ʻi he 1826. ʻena fufū ʻa e misinale. Koeʻuhi, ko e kakaha ʻo e fakafepaki naʻe fai ʻi Haʻa Havea Lahi. ko e ʻuluaki ʻapiako ʻi Kolovai. Fakafononga ai ki Nukuʻalofa ki Aleamotuʻa. Mafola ia lotu ʻi Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fuofua sākalamēniti naʻe fai ia ʻe Vahao Kanokupolu pea mo Haʻatafu. Fefine naʻe fuofua sākalamēniti ko Simaima. Koeʻuhi pē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau pōlepole ai, kāinga ʻo ʻAtā, kāinga ʻo ʻAhomeʻe, ko ʻetau pōlepole pē, he naʻe tali ʻe he ongo nōpele ko eni ʻa e lotu. Ko e ʻOtua ko ia ʻo ʻĒpalahame, ko ia naʻe tali ai ʻe Tāufaʻāhau, pea foaki ai mo e konisitūtone maʻa Tonga ke tauʻatāina. Pea ko e fuʻu pua ko Fanongo Talanoa. Talamai ʻe Viliami Avaʻa, tokua ko e fanongo atu, meʻa atu ʻa ʻAhomeʻe ki he talanoa ʻa e ongo misinale, pea ne toitoi atu ki he fuʻu pua ʻo fanongo ki he talanoa ʻa e ongo misinale. Kei tuʻu pē ʻa e fuʻu pua ko Fanongo Talanoa ʻo hanga ki he falelotu. Kātaki pē ʻEleni, ko hoku pua kehe ia ʻoku ʻuhinga. Toki faʻu ai ʻe Molitoni ʻa e himi ko eni. 552, veesi 4. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga, senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai homau koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. ʻUluaki meʻa ia naʻe ʻomi ʻe he kau misinale. Ko e feinga ia ʻa Tupou ʻUluaki ke ne foaki ʻa e tauʻatāina pe ko e konisitūtone maʻa e Tonga ke pule ʻa e tangata pea mo e fefine Tonga ki heʻene moʻui pea mo ʻene koloa pea mo ʻene lotu. Ka naʻe fuofua ʻomi ʻe he ongo misinale ʻa e poto, pe ko e ako fakaʻatamai, ʻomi fakataha ai pē pea mo e folofola, pe ko e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ʻoku tauhi ki ai ʻa e ongo nōpele ko eni, hangē ko e tauhi ʻa ʻĒpalahame, ʻoku kei tuʻu ʻa e palōmesi ko ia. Ko eni e fuakava ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame. Sēnesi vahe 12. Te u ʻai ho hako ke hangē ko e fetuʻu ʻo e langi. Fika ua, te u ʻai ho hingoa ke māʻolunga. Fika tolu, te u ʻatu moʻou ha fonua. Pe ko e fonua ko ia ko Kēnani. ʻOku kei fakamoʻoni e fuakava ko ia. ʻAho ni, ʻoku kei ʻi he taloni e fale ʻo ʻAhomeʻe ke fakamahino. Ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua fai kovinānite. Saame 100, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ko e lelei ʻoku taha pē, ko e ʻOtua pē. ʻE talaange he talavou kia Sīsū, ʻEiki lelei, pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai, ko e lelei ko e ʻOtua tokotaha pē. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Sīsū ke nau ui ia ke hoko ko e lelei, kae ʻoua pē ke ne pekia, pea ke ne toetuʻu, pea toki kakato e fekau naʻe fakahā kiate ia mei he ʻOtua. Ko e lelei ʻi he sisi, pea ʻoku ʻi ai pē mo e fungani ʻo e sisi, pea ʻoku ui ia ko e funga lei. ʻA ia ʻoku toe makehe ange ia mei he lalo ni. Ko e lelei ʻa e ʻOtua ʻoku lau ki ai ʻa e tuʻi ko Tēvita. ʻOku ne fakatokoto koe ʻi he toafa ʻoku lau momoka, ʻoku ne fakainu kitautolu ʻi he vai ʻoku fakanonga. Taimi ko ē ʻoku ʻahiʻahiʻi ai koe, ʻoku ne teu mai ha tēpile ʻi ho ʻao, ka ko hoʻo ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ne pani lolo hoku ʻulu, ʻo fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ka ʻe toki pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo laumālie. Moʻui ʻa e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ke ongoongoa ia. Poto malimali, talitali kakai. Ko e tokotaha lelei, ko e fefine lelei, ʻoku fisikituʻa mei ai ʻa e lelei, mei he koloa lelei ʻoku faʻu ʻi hono loto. Ka ko e tangata kovi, ko e fefine kovi, ʻoku ʻikai. Tau fui ʻa e valu ʻi Avaʻa Moala. ʻOku ke tau ʻa e tau lelei, ʻoku ke lavaʻi ʻa e fakapuepue, ʻoku ke tauhi mai ʻa e tui totonu. ʻOku ou tui ʻoku tengihia, pea ʻoku lau ʻaito e loto ʻo e uitou pea mo e fānau. Ka ko e ʻaho ni, ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova. Tau hākahaka ai mo fiefia, tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia, tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui. Ko ia ʻa e hiva naʻe fai ʻe he fānau ki he hāʻele fakatuʻi naʻe fai ʻe Sīsū ki Selusalema. Ko e ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Neongo ʻa e tue pea mo e mavava, ka naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki, ko e hāʻele fakaʻosi ia. Ko ʻeku hāʻele eni, ʻe fakamaau au ʻi he ngaahi fakamaauʻanga mo e Sanetalimi. Pea te nau fakahalaia au, pea te nau tutuki au ki he kolosi, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu te u toe tuʻu. Koeʻuhi ke fakamahino, ko e ʻOtua ia ʻoku lelei maʻu pē, ʻoku moʻui maʻu ai pē, ʻoku ʻikai ke ne mate. He ko e ʻOtua lelei ʻoku tau tauhi ki ai. Neongo te tau pekia, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻi he moʻui taʻengata, pea mo e ʻofa, mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. ʻOku ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, pea mo ʻene folofola. Folofola himi hono ua, 530, 30 ʻo e himi, 530. Ko ia ʻe monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ʻe fie kotoa pē kuo fakamolemole, ʻoku ʻikai ke lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai ʻi he langi. tauhi. ʻIkai kei huhu pea vale honau loto ʻene manimani mai. Honau haʻaki fuli pē. Haleluia. Ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? Hangē ʻoku kamu mai ʻa Sīsū ki he kau ʻāngelo na ʻoku nau ʻaʻaona, ʻa tuku hoʻomou puke au ke u ʻalu pē ki Ko koe homau māʻoniʻoniʻanga. Ko koe homau kotoʻanga. Ko koe homau fakatonuhiaʻanga. Pea ko homau huhuʻi pē ʻa e ʻAfiona. Mau hākai langi tau. Ko e hā ho langilangi ʻi he fakataʻanga mamahi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ai pē naʻa ke foaki. Ko koe ai pē ʻoku ke toe toʻo. Fakafetaʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Moʻoni ʻa e tengihia naʻe fai ʻe Tēvita ki hono kaumeʻa mamahi ko Sionatane, pea mo e tuʻi ko Saula. ʻO ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua, pea mo e fuʻu mahafu kuo ʻauha. Mau fakatātā ai kimautolu ʻi he taufui ʻa e valu lia vaʻa moala ʻi he pō ko eni. Ko e ui ʻa e ʻAfiona, foki mai ā ki ʻapi. Ko eni ʻa e ʻapi ʻo e Tamai, ʻa ia naʻa ke palōmesi mai, hili eni te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi moʻomoutolu. Pea te u toe foki mai ke maʻu moutolu maʻaku. Ko ia ʻe ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻamelie pea mo e fakafetaʻi fiefia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻOtua pea mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne fai ʻiate kimautolu ʻa e fakamoʻui lahi ʻaʻana. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻoku fakalelei ʻo hā ʻi he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakalelei ʻoku hā ia Pahulu, Kavafusi mo e fale matāpule. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fale lelei ʻoku fakahā mai ʻi he fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Pea mo e fāmili ʻoku mau tefua he ʻapi ko Moia mei he ʻEiki. Mau fakafetaʻi ko e fale lelei ʻoku hā ʻi he faifekau sea mālōlō, pea ʻi he faifekau sea lolotonga. Fineʻeiki faifekau ʻo e ʻapi ko Moia mei he ʻEiki pea ʻEiki haʻa faifekau. Fale lelei ʻoku hā ʻi he setuata pea mo e siasi. ʻOku mau ōmi ke talanoa mo fanongo talanoa ʻi he talanoa moʻui ʻa ia naʻe fononga mai ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mālō. Naʻe ʻi heni ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Kotupou, Kolisi Tonga, ʻa e kau tau fakafonua ʻIkale Tahi, koeʻuhi naʻe fai fatongia ai ʻa e sevāniti ko eni. Moʻoni ʻa e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko ʻeku lele naʻe fai, naʻa ku tauhi ʻa e lao ʻo e lelei. Pea ko ʻeku fuhu naʻe fai, naʻe ʻikai te u tuki matangi. Ko ia ʻa e talēniti ʻo siʻetau kui kuo mau fanongo ki ai. Muʻa hake pē ʻa ʻene tauhi hono fuakava ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Toki fakamāvae pē he mate. ʻO ne maʻu ʻa e taʻu ʻo e talaʻofa. Aʻu he taʻu 70. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Tauange ʻOtua ke hoko ʻene moʻui, ke ne kei hoko ʻo tā sīpinga kiate kimautolu ʻoku muiaki. Mau lotu pē, sio pē mei muʻa ʻo fiefia, ka mau hū falala pē ki he ʻamui. Mau lotu atu, tāpuaki mai ʻa e kakai ʻoku nau tefua ʻi he ʻapi ko Moia mei he ʻEiki. Tāpuaki mai ʻa e uitou pea mo e fānau mo e fanga mokopuna. Tāpuaki mai ʻa e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mau kau fakataha heni. ʻUmaʻā ha sola ʻoku taka ʻi he ʻapi ko eni ke tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona. Mau hūfia ki he ʻAfiona pongipongi na. Fineʻeiki faifekau mo e teu ʻo e koloa ke fakahekeheka ʻaki ʻa e manumanumelie ko eni. Mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOmi ha kelesi. ʻOmi ha leʻo afea ke malangaʻi ʻaki hoʻo folofola ke tauhi ʻaki e kakai. Ko ʻemau lotu ia ke ke maluʻi kimautolu, ke fakalaolao mai ʻa e fononga ʻoku mau fai, ʻoua naʻa angaʻia ʻemau feohi. Hoko ai pē ʻa e ʻAfiona ko e pou ʻao kiate kimautolu ʻi he ʻaho, pea ke pou maama mai ʻi he pō. ʻOtua ke tāpuaki mai, taufuʻi mo ke tauhi, ke malama mai ho fofonga kiate ia mo ʻaloʻofa. Hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate ia, ʻo ne foaki mai ʻa hoʻo melino. Mau hū mo kole ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Moʻoni. Moʻoni ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Pahu, ʻulumotuʻa, uitou, pea mo e fānau. Ko e himi ko eni, ko e Sīsū pē eni, ʻe 18. ʻOku ou tui, ʻoku feʻunga ʻa e toutou ui ʻa e himi ni ke tau toe pipiki ange kia Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe liliu ʻene ʻofa, ka tau ai pē ʻi he tuʻumālie ʻo e moʻui masiva. Veesi fakaʻosi, te u maʻu ha tuʻi ke tākau, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakakuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapasia, aʻu ʻete vaivai ʻoku hikuki. Toki kaumeʻa fafale ʻe ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻo ʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo lahi, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia ʻi he fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻAta. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa Ome. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Vahaʻa. Tapu kia kātoa ki he Hau. Kātoa ki Pangai Lahi. Kavafusi. Kaeʻumaʻā Kulī Leʻo ʻi Palasi. Tapu ki he fakaʻeiki, tau fuʻu ʻa e valu ʻia Vaʻamoala, ʻoku ne toka ʻi hono fakalakepapa. Tapu ki he fahu. Tapu ki he faifekau ʻo e potungāue ni, Lute. Kaungā ongo sētuata mo e kāingalotu mo ia, mo e ʻofa. Mo e ʻEiki. Tapu ki he kau faifekau kotoa pē. Kuo mou lilingi ʻa e ngaahi koloa folofola ʻa ko eni. Mau kai mo inu ʻi he ngaahi koloa folofola ko eni. Mahino kiate kimautolu, ʻikai toe ʻaonga e koloa folofola ia ko eni ki he tamaioʻeiki ni. Ko ʻene pōpoaki eni ʻoku fai mai kia tautolu he ʻaho ko eni. Naʻa ngali kuo u talaihanga mai, he ko e ʻapi ʻo e tamaioʻeiki ni, ko e kei tahi ia ʻi he lotu. Ko e fanga eni naʻe fai ai hono ʻahiʻahiʻi ʻe ʻAta e ongo misinale. Pea fai ai e fokotuʻu ʻa e fakamalu. Pea ne tala ki he misinale, kapau ʻoku moʻoni ʻa e lotu kuo ke haʻu mo ia, pea ke tala ki he tahi ke tuʻu ʻi he fakamalu. Pea naʻe hua mai e tahi, pea naʻe lotu ʻa Sione Tōmasi, pea tuʻu ʻa e tahi. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. He naʻa nau kātoa ki tahi, he ko e taimi ia ʻo e fakapoʻuli. Pea naʻa nau lele heʻenau sio ki he tuʻu ʻa e tahi. Pea ko e ʻeke atu ʻe ʻAta kia nautolu pe ko e hā ʻoku nau lele ai. Pea nau pehē, ko e tēvolo. Ka ko e lotu lelei ia naʻe haʻu pea mo e kau misinale. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. He naʻe tuʻu ki ai ʻa e lotu, ʻomi ʻa e kau faifekau. ʻO pehē ʻe he motu ki he meʻa ko ia ʻa e Tohi Tapu. Pea naʻe tafoki ai ʻa e houʻeiki pea mo e hau. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻapi ko kei tahi he lotu. ʻApi ʻa e pekia. Ko e fanga ia ʻa e pekia. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. Ko e ngaahi koloa folofola ko ia, kau faifekau, kuo mou fai ʻaki homau fakanonga. He naʻe talu pē ʻa e tupukoso ʻa e peau ko eni, pea naʻe lele noa homau lahi loto he taimi kotoa pē. Kakapu e funga hihifo, pea fofo fakafeleʻau e tuʻaliku ʻo hihifo. Pea naʻe longoaʻa mai ʻa Toka-ʻi-Haʻalako. Ko e meʻa lahi kuo hoko. Kuo hiki e tamai ko eni. Ko e tamai naʻe ʻofa. Ko hono fanga tokoua, kae ʻumaʻā hono fanga tuofāfine. Fakamālō atu faifekau, kae ʻumaʻā ongo sētuata mo e kāingalotu ʻo Foʻia mo e ʻEiki. Mālō muʻa hono tā fakaʻingoʻingo e tamaioʻeiki ko eni. Pea mei he folofola. Ko e fakafetaʻi ia hangē ko e ngaahi koloa folofola ʻo e efiafi ni. Mau kai ʻutungaki ai. Pea hoko ia ko e ngaahi mataʻikoloa. Pea kūmuni ai homau ngaahi loto. Hoko ia ko e mataʻikoloa ʻi he fononga te mau fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa kotoa pē. ʻO tuku homou ngaahi fatongia, ʻa mou meʻa mai ke tau kau fakataha he kiʻi ʻapisia tuʻa ko eni. Fakafofonga atu ʻa e ʻulumotuʻa, Lātūkefu. ʻA e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻo mou meʻa mai ʻo tau kaungā mamahi, pea mo lotu, koeʻuhi ko e tamai ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakafofonga atu ʻa e fakamālō, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kapau ko e haʻaku tōnounou, pea mou fakamolemoleʻi ange au. Ko e ngataʻanga pē ia ʻa e kiʻi ʻilo ʻoku ou maʻu, he ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ia mei he uitou pea mo e fānau paea. Mou fakamolemole pē ka hili eni, moutolu pē ʻoku felepa pē heni mo e pekia ʻatā pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta hamu kuo teuteu he fānau ʻi tuʻa, pea mo e kiʻi foʻi hina inu. Ke mou meʻa atu pē hē ʻo maʻu, pea mou fakamokomoko. Ko ia ʻa ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni ko ʻapongipongi. Kole atu pē, Faifekau, koeʻuhi ko hoʻomou tangataʻeiki sētuata, ke te fai ha lotu fakamāvae ʻa e siasi pea mo e pekia. Pea ko e hiva ʻapongipongi, fai ai hono malanga fakahekeheka ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻi he hiva ʻapongipongi. ʻA e meʻa ʻoku taʻomia, ʻe toki fakakakato atu ʻamui. Ko hono fakakātoa, fakamālō lahi atu. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, mālō ʻaupito. Thank you. Tuku ha fuʻu au.